Kümtsülo inavi, anikhi, tache, asüzani tsala, 2024. Ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pini. Anikhi 5, muchulani tsalolo News18 sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu lo muchulani tsalolo radio interview lakhi lo United States ghakhu President Joe Biden no atsa pipimive ipi. Pano pikeu no, niye totimi tsübui keu lakhi, President tsübui keu wola akümlami atughumi lakhi ke ipi. United States ghakhu President no atsa pipimi keu ye ishi likhi kumo vai ipi. Joe Biden ye ghothu kutomo atsa pipimi vekeu likhi kumo pu, 2023 mpe, amthakhi 26 tsalolo ghi akio kala step lo ghi ghothu lakhi lokhive ipi. NATO Summit, North Atlantic Treaty Organization ghakhu mpono aküküpütsa shikeu lo ghi Ukraine President Zelensky je kukeu lo kupini veno Vladimir Putin kuve ipi. Asa kithe no pikeu no Vladimir Putin ye Russia ghakhu President ke ipi. Eno paye Ukraine ghakhu President ghenguno aghumi lakhi ke ipi. Itaghi 2023 mpe aghunakhi lo ghi kughou United States ghakhu President Joe Biden no timi kutomo yizülo puthughono atsa pikeno Russia ghakhu President Vladimir Putin no pano Russia ghakhu pelo Ukraine ghakhu sasü agho shiakeu hipau lo khilemu Putin no Ukraine ghakhu shou tokulu shivemlai pini kelo pipimi veno Putin no aghushi hipau lo khilemu Iraq ghakhu shou tokulu shivemlai pive ipi. Joe Biden ye ampe 81 shivai ipi. Anikhi 3 ashigheni tsololo WION sütsa kithe no Scottish Marine Animal Stranding Scheme, SMASS mpongo, British Divers Marine Life Rescue, BDLMR mpono pikeu no, amhakhi 30 tughakhani tsololo Scotland ghakhu Ayrshire area lo Maidens Beach ipi keu lo akha ighono kiji lakhi kumo feet 24 lakhi ithuluwe ipi. Eno akha tipau ye blue whale ipi. Eno akha tipau kumo ye JCB lakhi peithono iki phevai ipi. Anikhi 5 muchulani tsololo The Associated Press sütsa kithe no pikeu no, Israeli Defense Forces ghushimi yoqo no Central Gaza lo bomb vesü vesü keu lo Palestine mi timi tsügho vekhepithive ipi. Eno tileno timi khami ghi isafai ipi. Timi tsügho thivekeqo dolo timi kini no Palestine mi itimi kini küma ipi. Eno lakhi no United Nation qolo akümlami lakhi ipi. Anikhi 2 aghizani tsololo Press Trust of India sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Maharashtra State Pune phughi phivilo Lonavala area lo waterfall lakhi lo azü alou ilovekeu timi tsügho dolo timi pungu kumo ye phuluvai ipi. Anikhi 6 tupulani tsololo NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Pakistan ghakhu Lahore phughi Children's Hospital shikipivi kelo apu kuhuno atsala bidi shiakeu tipau puzü pepa kelono timi no apu tipau pukalveno anga kuhuno thivekeu tileno puzü pepa ghetse ipi. Doctor miqo no apu ngo aza vilo pikeu no, apu ye akukhu kahavai ipi, paküma tsüve ipi. Kughou küma kiminpu no anga kumo tipau xapusü aki tovekeno, anga thivekeu tipau ye kümapu shiaghimo keu ithive ipi. Kughou küma kiminpu no anga tipau xapusü shikipivi kelo ideo keno, küma kiminpu no apu tipau phumlavai ipi. Anikhi 6 tupulani tsololo Times Now sütsa kithe no pikeu no, Canada ghakhu limi ampe 20 shiakeu Shannon no inakhe atsütsü petrol 78 ye cheni ipi. Liye atsala lakhimu petrol shomo kelo ye ngol chemoi ipi. Doctor miqo no li vilo pikeu no petrol shokeu ye ashiaji ghenguno alomoi pikimu, paye addict shive no khimlavai ipi. Ikemu Shannon no pikeu no niye amlo imekeu lo petrol hipau shokeu lo alokuno ithulu cheni ipi. Anikhi 20 muchulani tsololo Press Trust of India sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Kerala State, Thrissur District lo awo küsü lakhi, African Swine Flu ipi keu küsü lakhi ghenguno farm lakhi lo awo 310 thivai ipi. Tiye Velanthera phu lo farm tipau ampe mi shiakeu Katalupuja Babu no District Collector ngo Animal Husbandry Office hiyam lo pivai ipi. Anikhi 6 tupulani tsololo The Daily Guardian sütsa kithe no pikeu no, China ghakhu Shandong Province lo Kaiyuan town lo pasa pügha ighono akumto lakhi tornado ighikeu ghenguno aki kutomo shipüsa veno asübo kutomo ghi ilokhive ipi. Eno tileno timi pungu aküxü kaha veno timi shirikthü izavai ipi. Itaghi Xinhua News Agency sütsa kitheno pikeu no Kaiyuan town tipau lo aki 220 shipüsa vatsai ipi. Anikhi küthü ashigheni tsalolo The Hawk sütsa kitheno pikeu no India ghakhu Assam State District khami Barpeta, Biswanath, Cachar, Charaideo, Chirang, Darrang, Dhemaji, Dibrugarh, Golaghat, Jorhat, Kamrup Metropolitan, Karbi Anglong, Karimganj, Lakhimpur, Majuli, Morigaon, Nagaon, Nalbari, Sivasagar, Sonitpur, Tamulpur eno Udalguri district hipaqo kümtsü lo apinedo hipau lo atsala ighono ghukeu ghenguno azü ighono flood shive ipi. Eno Brahmaputra ghoki ghi ighono flood shive ipi. Assam State District hipaqo lo azü ighono flood shive keu ghenguno timi 48 aküxü kaha vai ipi. District 23 lo timi küghüna chekeqo no ighono aveksa kushol vai ipi. Timi 1,65,000 no aveksa kushol vai ipi. Eno Kaziranga National Park lo aitoti young rhinoceros khami ghi azü no venhal veno aküxü kaha vai ipi. Azü flood shive keu ghenguno lhokhu 92 aküxü kaha ve eno lhokhu 95 kha phel vai ipi. Anikhi pungu tupulani tsalolo The Hawk sütsa kitheno pikeu no hipau pinedo lo Himachal Pradesh State lo atsala ighono ghukeu ghenguno alaghi kutomo lo ane neve ipi. Eno ane kine ghenguno alaghi 64 lo kha vai ipi. Eno electricity supply schemes 34 shipüsa ve eno 44 lo azü alokeu ithumla vai ipi. Anikhi pungu muchulani tsalolo Indian Meteorological Department mqono pikeu no India ghakhu state khami Jammu and Kashmir, West Rajasthan, Himachal Pradesh, Haryana, Chandigarh, Uttarakhand, Uttar Pradesh, East Rajasthan, East Madhya Pradesh, Chhattisgarh, West Bengal, Sikkim, Bihar, Jharkhand, Odisha, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya ngo Goa State hipaqo kümtsü lo ita alau akumto shi atsala ghukepu shinani ipi. Anikhi sügho tupulani tsalolo The Irrawaddy News sütsa kitheno pikeu no Myanmar ghakhu Shan State, Myanmar Junta Military Air Base lakhi lo Myanmar Junta yipika ghushimi kümtsü ye pano Myanmar ghakhu ghalami Brotherhood Alliance mqo gizü lo surrender shikha vai ipi. Ishi sa kithi hipado nongu kümtsü shikimthi.